Buat teman-teman yang payung palep egg house-nya rusak nih, ganti aja pakai yang original. Ini untuk Fiction Air R15 P3 MT15. Kode partnya BK6E2121. Pulp egg house. Silahkan yang mau cek aja di etalase ya. Produknya sudah saya sematkan. Buat teman-teman juga yang lagi cari spare part Yamaha lainnya, kalian bisa tulis aja di kolom komentar ya, biar nanti saya buatkan videonya. Buat teman-teman juga bisa masuk ke profil saya, cari di etalasenya ya, langsung cek di sana.